Bilo dimakannyo tu, Dik? Hah? Ish. Jadi bodoh. Alin. Ni samo Pajero bek ko. Beko ado Pajero ko, rekam tu. Masuk, masuk. Ka Garu yang datang. Mangan. Ah, mangan. Iya, Kakak. Eh, kuah, kuah. Bang Dani. Bang Dani, Bang. Eh, Diak. Bajago je, ya. Lah. Pak Bono, turun dulu, turun lalu. Lah, tu panitia. Ah, cukup, ah. Bapak, apa duitnya beko lah menurun, sadolah. Dia semua pulang kau. Ndak pulang kau. Budak lari. Balap duo. Pakai baju yang, dia pakai baju warna abu-abu tu. Dia pakai baju warna putih. Itu kan? Iya kan? Sampai mah. Sampai ka ujuang. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Cuma turun lah jadi tu lah. Ya, tu lah. Lah itu nah. Lai. Dia rami tu, dia lah langah pokok dia. Eh, pelot. Aku dia kuat dia nak naik dah tu nak. Dah tu. Ndak kilek bah, anak baru tu. Lah ini dia baduo lah. Baru ke pun nak. Kiro kandang ni. Oh. Tahu sini. Itu rami kan, kopi nak. Coba dulu bayarnya, gandanya tu, anu. Ini kipas ada yang masuk bawah, Pak, ya. Masalah. Ini jalannya. Iyo. Iyo, nako. Baju, ada baju semua. Jalan. Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah, lah sehat, sehat. Kasih manganak lagi. Alhamdulillah. Ha? Jadi seperti ah. Jadi sio jadi ah. Baru. Ni mama, dia dah gitu kan. Ah, tu ah. Yalah, makan tabao kandang dia kata. Iya. Indak tapijak lah bisa-bisa. Rokok, rokok pelo suruh aja urang. Lu ado bali rokok dia dah. Kalian, lu ado rokok dia. Ado dah, mana tak kayu semayang, semayang. Ah, kalian nak. Kamari nah. Saya kamari. Ni dah. Apa ni dah, apa aja dah. Yo. Eh, tibo nyo, Mas. Kan?